الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Unan, di tanu makaluju atawa ka di tanu makaludep sa kanu tangga tanu, pambitialan tanu sa nia ba a mapita, na bangeni aku baguna sa ampun sa kanu langun-langun nu den sia a manga lusud ami sa tian. Banginsukuren aku sa nia den paganay sia na kaka ku a nia, Sheikh Nurul Am, Haji Ali Abdullah, isa ki bu sa apelidu. Uway, kumplitu pan. Balasan nu Allahu Ta'ala sekanin. Bawang sia sa lusud ku na sa tian, ikadua a muhadir tanu, si Sheikh Ali Muzal. Nandu lu den masampurna sa kani Sheikh Marhan Burhan. Nandu taman sa kanu langun u nakadalepa sa kanu nia ba a nalimudan tanu a kalimud a agama Islam. Nandu ya masela sia a pedsukur-sukuran tanu. Nandu pangenian tanu sa lekanin a Allahu Ta'ala sa takep-takepen nu Allahu Ta'ala su limu nin lun. Nandu taufikan sekanin nu Allahu Ta'ala sa langun a mapia a galebekan sia sa dunia. Nandu rizkian sekanin nu Allahu Ta'ala, nandu langun tanu tanan sa husnul khatimah. Na su suled tanu a mana si Engineer Najib Tungkay, sekanin i banguluan sa kanu nia ba a manga programa tanu, ya nin kapetekan na penggastu sa kanu nia ba. Sa da sabap nin, ya tabia na lini sa kanu Islam, nandu lini sa makapayapat su panduan, nandu kapia su kadadakelan sa kanu sekitanu a manga Bangsamoro. Langkap sa kanu langun-langun nu manga pagali tanu a sia sa liu na inged, nandu sia bun sa liu a inged tanu nia a Pilipinas, a bagilay sa kanu sekitanu. Na pangenian nami sekanu sa dua sa su langun u manga suled tanu a tumitindeg nandu manga kikuan sa kanu nia ba a programa tanu, na taufikan nu Allahu Ta'ala silan. Nandu disinggumanan nu Allahu Ta'ala su manga mapia nilan, nandu pagkalendun nu Allahu Ta'ala su umul nilan. Nandu umanan nu Allahu Ta'ala su manga rizki nilan, ka endu ka umanan i mapia a pakapayapat sa maya ba i manga upama nin. Kagina ka maitu, manga lusud ami sa tian, na kagina nia na dars. Uway, dikena mujarrad a aden antu a lecture atawa ka muhadara endaw san. Uway, dars, makamana-mana bangagi tanu. Uway, ka dikena menem manga mukhayyam i nia. Uway, na nia tanu na pangalan a unwan a dars tanu sa nia ba a mapita na barakatul umri wal hayah. Su kambarakat u umul u taw, nandu su uyag-uyag nin, sia ba sa liu na dunia, makasampay lu sa akhirat. Ya paganay sia na tarh a sual, question, sa enduken ka nia i napamili tanu a mawdu tanu sa kanu nia ba a mapita. Ikaisa a sabapan nin, na bitiala nu Allahu Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاء أجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون. Kagina umul a manusia, uyag-uyag a manusia, na da pembabalinganan. Once na makasagad, once na mauma i kapatay na taw, na endaw den i ka katakdim sa kanu ginawa nengka, na enggalebek a mapia, na da den pagisegan lun. Kagina ka maitu, na ya wajib sa kanu seka, taw a mu'min, na amayka natawan nengka i su umul nandu uyag-uyag u manusia, na da pembabalinganan lun, na iganat saguna, na biampiani ka den i sum'a nengka, biampiani ka den i pakinegan sa leka, nandu biampiani ka den i tademan sa leka. Isa a bitiala nu manga lukes, tademan su malimu, ka di basan sa panun, ka basan sa tademan, basan sa tademan, uway. Ikadua, na su uyag-uyag u manusia na nan namba i pinakamapulu a aden sia sa kanu taw, sia sa kanu manusia. Magidsan bun i nian ka kaaden i mu'min ka atawa ka kena ka mu'min, na da den pagidsan nin a limu nu Allahu Ta'ala sa leka i uyag-uyag nengka. Ya maitu na su kutika a bibiag ka endu aden bagel nengka, na upama ka masugat nengka i kapakaid nengka lun, na pambarakaten nu Allahu Ta'ala sa leka. San sa di nengka masugat, na su Allahu Ta'ala i mataw, tembu antu lu sa gay a mauli. Na aden isa a taw, ya bi nu, amaika di maginugut, endu di sekanin mag-Islam sa mapia, di mag-iltizam sa panduan na Islam, ngin i madtalu sa gay a mauli? Yaqulu ya laytani kuntu turaba, umana bu kanang ku ka makambali atawa ka nia ku kaaden i libuk aku, na di aku masiksa sa maya ba. Na unan a di tanu pagkaaden, aden taw ka di pan pakatingguma i madtalu na entain i taw a da nin katawi, istighlal, mamakut i timpu a uyag-uyag sekanin, na sabuten tanu sa mapia. Aden pan manggubasa na taw lu sa gay a mauli, yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Mauma i gay a mauli, na nia madtalu na taw, umana bu ka nakunut aku den sa kanu panduan u Rasulullah. Mana bu ka lu aku pan sa dunia, ka nia den ba i napakapakad ku manga taw sia Sheikh Nurul Am, Sheikh Marhan Burhan, endu su manga takam peda a manga mapia i ka-Islam nin, endu pedtuganul nian i simba nilan sa kanu Allah Ta'ala, na di aku maaden sa maya ba saguna nia pakaduan-duan aku den. Uway. Bitiala nu Allahu Ta'ala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Saben-sabenal, tig u Allahu Ta'ala, su manusia na binaluy nami sa pinakamapia i kinabaluy, mapia i tindeg, mapia i kadsangka-sangkad nin sa dua timan bu i ay nin, kena mana binatang na u dua timan i ay nin antu di makasangkad sa mapia. Mapia i kapagitung nin ka aden akal nin. Ugaid a ulianan a di katawan na manusia musal i kapia na kinabaluy nu Allahu Ta'ala lun, na thumma radadnahu asfala safilin. Ulianan nin, tig u Allahu Ta'ala, na lu nami ipawang sa pinakamababa den a katamanan, labi-labi den sa gay a mauli, ka lu den sa pinakamababa sa kanu naraka jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik. Ped a kinapamili tanu sa nia a mawdu, barakatul umri wal hayah, na aden bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'." Sa gay a mauli, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na di den a benal malekat su dua a palu nu ulipen nu Allahu Ta'ala, taman sa di lun makaidsa su pat timan a manga idsa. Kaped sa pat timan antu a idsa, an umrihi fima afnah. Su umul nu taw, endaw nin pinamakutan. Na kagina ka maitu, na palad ka manga mabagel tanu pan, na nia den ba i pinakamapia a pamakutan sa kabagel a simba, kabagel a kapagungaya sa mapia, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Uway. Taman na mabagel ka pan, na nia den ba i pinakamapia a kapamakut sa bagel a simba sa Allahu Ta'ala. Kena maitu ka di mapia i timpu a matua ka pan. Ugaid a kagina timpu a mabagel ka, na madakel i gagaga nengka penggalebek. Pakagaga ka penggalebek sa kamaksiatan. Pakagaga ka penggalebek sa di mapia, sia mapia sa ginawa nengka. Ugaid a amaika matua, na aden antu a pilit bu i ya nin mana na nia nengka madsangu a simba sa Allahu Ta'ala, kagina da den sa leka i kadudunia i. Na endu di nengka kagaga penggalebek i endaw a kalinian a manggiginawa nengka. Bu antu kanggalebek sa simba sa Allahu Ta'ala timpu a mabagel ka, na mas mabagel pan, endu mas masela pan i pahala lu sa kanu Allahu Ta'ala. Uway. Aden sia mapamalabit tanu a manga taw, manga mama a minukit sia ba sa dunia. Aden nangatabul nian a manga mapia, aden nangata'lif nian a manga kitab, nia nin upaman na ped lun sia sa kanu sahaba radhiyallahu anhu, na mana upama ni Abi Hurairah, nia nin napagumul na 78. Na ugaid a ilay ka saguna katupang ka mangay ka sa hadis. Na nia den katatapan a mabatia nengka, na aden antu a si Abi Hurairah i pagan-paganay a nakakua lu sa kanu Rasulullah, baguna kasabet sa kani Imam al-Bukhari atawa ka si Imam al-Muslim atawa ka su ashab kutub sittah. Na aden antu nia katatapan a muna na nakaukit sa kani Imam Abi Hurairah. Uway, sia sa kanu manga tabi tabi'in, na ped lun si Imam al-Bukhari, endu si Imam Muslim, endu su ashab kutub sittah, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidhi. Endu saya ku pan, ped lun su manga kikuan sa kanu madhahib al-arba'ah, mana si Imam Abu Hanifa, si Imam Malik, Imam Ash-Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, na nia ba a manga taw na da den manggula, da den qadiyah min qadaya dunyawiyah, ya tabia na makambalingan ka sa kanu kitab atawa ka natagak ian a turath, kagina da den aturan a manggula sia sa dunya, ya tabia na nalabit endu natahsil, nambitiala sa mapia sia sa kanu manga kitab a natagak u nia ba a manga taw. Kena gaid manga malenduy na pagumul ian a manga taw. Ugaid na pinambarakatu u Allahu Ta'ala i kanilan a manga umul endu uyag-uyag sia sa dunya. Ped sa kanu nia ba a manga taw si Imam Sibawayh, sia sa imam fi nahwu, si Imam Sibawayh. Na paidu i kinapagumul. Qila, 31 bu i napagumul i Sibawayh. Ugaid enduken ka nakata'lif sa kitab fi nahwu, sammahu Al-Kitab, binedtuan nin sa Al-Kitab. Kitab i Sibawayh, na ya qimmatu ulumin nahwu. Iniswagid sa pambang ka su kutubun nahwu ka i insapayaw na su kitab i Sibawayh, a naka-31 bu lagun i napagumul nin, na lu sa pulintiyuk san. Ya nin maana na su manga kutub a ta'lifen a liu sa kitab i Sibawayh, na mana ibara pakatan a panikan, sa para kasampay ka bu lu sa kitab a nia lun nakapasad si Sibawayh, inunta na 31 bu i napa. Ya nin maana, upama ka makatutulu sa nggegesa, na da katutulu nin, ya tabia na pinambarakatu u Allahu Ta'ala su umul nin, pinambarakatu u Allahu Ta'ala su uyag-uyag nin sia sa dunya. Ped lun si Abdul Qahir al-Jurjani, Abdul Qahir al-Jurjani, na su kitab nin na dua timan sia sa balagha. Dalailul I'jaz endu Asrarul Balagha, na qimmatu ulumil balagha. Langun a kitab a ta'lifen a liu sa namba a kitab, na ibara sa mana panikan bu a para makasampay ka lu sa Dalailul I'jaz endu Asrarul Balagha a tina'lif i Abdul Qahir al-Jurjani. Ya ba manga taw na tanda sa ya nin maana na pinambarakatu u Allahu Ta'ala i umul ian endu uyag-uyag ian sia sa dunya. Ped sa kanu nia ba a manga taw a pinambarakatu u Allahu Ta'ala i manga umul nin. Katitimpuan pan a saguna si Abdurrahman As-Samit. Di aku galipat a Suri i nia a mama. Ugaid a sia minda'wa sa Afrika. Afrika, sia sa dalepa na manga maitem a. Taman sa nakagaus i nia ba a mama sa nia kadakel a nakapagislam sia sa dua lima nin atawa ka pat a lima nin. Na 11 ka milyun a manga taw i manga Nasrani, Masihiyin, a nagislam sa lekanin. Da'i a masla sia sa Afrika. Uway. Endu nakambalay sa ngibuan i tatampungan nin, magidsan lu den ba i masjid, lu den ba i madrasa, lu den ba i manga mustashfayat endu mustawsafat a pimbalay nin sia sa Afrika. Upama ka makatutulu sa nggegesa, na da pakatutulu nin. Ya tabia na pinambarakatu u Allahu Ta'ala su uyag-uyag nin, pinambarakatu u Allahu Ta'ala su umul nin, kagina da den taman sa leka, ya tabia na endaw i mapamalabit sa ulian a dakel. Aden isa ka daw ni Imam Shu'ara Ahmad Shawqi. Tig nin, "Diqqatu qalbil mar'i qailatun lah, innal hayata daqaiqun wa thawani, farfa' li nafsika ba'da mautika dhikraha, fadh-dhikru lil insani umrun thani." Su kiab-kiab atawa ka peka-peka su pusung u taw na pananawag atawa ka aden sawt nin, aden suwara nin a para sa kanu taw antu a kikuan. Ngin nin, "Innal hayata daqaiqun wa thawani." Su uyag-uyag na minutus bu atawa ka tik-tik bu i pembitialan. Enduken? Uman ka geminawa ka kulang. Di den balingan i gay nengka sa saguna antu sa namag. Sakaw den i gay nengka sa namag antu. Kagina ka maitu, farfa' li nafsika ba'da mautika dhikraha. Ipuun nengka endu biampiani ka i pakinegan sa leka, biampiani ka i tademan sa leka. Fadh-dhikru lil insani umrun thani. Endaw i labitan na taw sa leka sa ulian nan kapatay nengka na umul nengka intu a ikadua. Fama baluka, upama ka nia kalabitan sa leka i mawag, na uman kalabiten sa di mapia, na aden pursintu nengka a kadusan sa kanu Allah Ta'ala. Nia tanu pangenin sa Allah Ta'ala sia. Na upama ka aden nanggalebek tanu a di manga mapia, na ampunen tanu nu Allah Ta'ala. Endu di den mapamelabit sa sekitanu. Sa taman bu, na pamulan tanu i ginawa tanu sa labitan a mapia, endu matagak a makagkapia, sa ulian nan na matay tanu, na entu den ba i mapamelabit sa lekitanu, endu tanu makua i su, ya nin maana na su pembedtuan sa barakatul umri wal hayah. Su kabarakat u umul nengka, endu kabarakat u uyag-uyag nengka sia ba sa liwawaw na dunya. Kaped a kasabapan endu kasampay nu taw sa kanu kambarakat u umul nin, endu kambarakat u uyag-uyag nin, na al-qana'atu ma'al qalil. Upama ka ngin i aden sa leka na edsukur-sukuri ka den intu. Ngin a nabitiala nu Allah Ta'ala, "Wa la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi lashadid." Amay, tig nu Allah Ta'ala, ka kasabutan nu su limu ku sa lekanu, edsukur-sukuran nu, na sisinggumanan ku sa lekanu. Ugaid na amay ka di nu kasabutan endu di nu edsukur-sukuran su limu ku sa lekanu, na ya nu tanudi, tig nu Allah Ta'ala, "Inna adhabi lashadid." Na su siksa ku, sabap sa di nu kapegkasabut sa kanu limu ku sa lekanu, na pinakamapasang, endu di magaga gangka a akal manusia u ngin i taman a kapasang a kasiksa nu Allah Ta'ala. Ped sia a mapamelabit tanu. Kagina nia tanu galinian na masampay tanu su pidtalu a kabarakat a umul endu kabarakat a uyag-uyag. Na upama ka ilen tanu su manga taw a dala lun su ka-Islam i, na gatun tanu endu gapauli tanu i aden sa kanu silan i apia ngin pan i kinagkawasa nian, apia ngin pan i aden sa lekanian sa dunya, ugaid na di nian gasampay endu di nian gatun i kabarakat a umul endu kabarakat a uyag-uyag, aden antu gasak nengka sa lekanian i pagimatayan i ginawa nin. Sabap sa bangeni nin i mapia sa dunya di nin gatun. Aden sampul sia, mana si Christina Onassis, taw sia sa Gharb, babay. Nia a babay na ped sa pinakakawasa ka da suled nin. Langun na kakawasa na suled nin, langun na kakawasa na lukes nin, na nalimud nin tana. Sa taman bu a nia a babay na bahith. Bangeni nin panun i ukit a kakua nin sa sa'ada, kapia na manggiginawa, kambarakat a umul nin, kambarakat a uyag-uyag nin. Ugaid na di gatun sa kadakel a kulta. Di gatun sa kadakel a embalangan a tamuk sia sa dunya i kapia na manggiginawa. Kagina su Allahu Ta'ala i mismu midtalu sa sia sa dunya na da man sa'ada sia, endu da kapia na ginawa sia. Ugaid na nia tidtu a sa'ada na amay ka matalima nengka su Islam, ka endaw i aden sa leka na makapanginsukul ka, na entu ba i tidtu a sa'ada. Ulian na da katun ni nia ba a babay si Christina, na ngin i pinggula nin? Katawan nin bun i sekanin na aden sakit i napaidu sa pusung. Guna pendengutan sa mininum sa subla sa kanu nasisita nin sa kanu gayaman na kapaginum nin sa makangut. Kagina nia nin katawan lun i mamatun i sa'ada, kambarakat a ginawa, umul endu uyag-uyag. Ngin i nanggula? Sakta qalbiyah. Tu ba sabapan nin, nia i maana minatay na tekaw. Uway. Nia nin maana, manga lusud sa tian, na da sa'ada endu da kabarakat, ya tabia na talima ka i endaw i inumun nu Allahu Ta'ala sa leka. Uway. Upama ka nia tanu ilain su manga taw, ya nin upaman na ped den su Bilal sia sa kanu sahabat u Rasulullah. Miskin a mama endu ulipen. Ugaid na nalinian nin i endaw i ininggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na di ba aden sa lekanin sa'ada taman sa na ped sekanin sa kanu telu kataw bu a manga taw a dikena silan ipakatadem sa kanu surga, ka nia pakatadem sa lekanilan na surga. Ya nin maana na su surga nin, nia nin kiuga makayudep lun na si Bilal. Tu a mama miskinan, endu ulipen, endu da kagaga nin, endu bamagesen a pianten. Ugaid na sabap sa natawan nin panun i kapakay nin sa kanu endaw i inenggay nu Allah Ta'ala sa lekanin, na mimberkat i umul nin, endu mimberkat i uyag-uyag nin. Uway. Ped a sabapan. Ped a manga sabapan a kamberkat u uyag-uyag u taw endu su umul nin na amaika aden sa lekanin i tidtu-tidtu a gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات السماوات والأرض، أو من السماء والأرض. Umana bu, tig u Allahu Ta'ala, ka maaden i maginged a magilek sa kanu Allahu Ta'ala, na da kapakay lun ka bukatan ku, tig u Allahu Ta'ala, i kaberkat a pun sa lupa endu pun sa langit. Mberkat i langun-langun a aden sa lekanilan, mberkat i uyag-uyag nilan, mberkat pan i manga umul nilan. إن بركة العمر والحياة في العيش مع القرآن الكريم. Sabutan tanu, manga sujatian. Su kaberkat u umul endu kamberkat u uyag-uyag u taw na sia nengka gakua sa kapaguyagan ka sa kanu Qur'an, Qur'an u Allah Ta'ala. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Nia ba i Qur'an ba nia ba na nia nin pedtutulun a manga taw, endu sia pemberkat sa kanu manga taw a manga matidtu. Endu su taw a matidtu na lekanilan den su kasurgan u Allah Ta'ala. Endu lekanilan den su balas u Allah Ta'ala a masela. Ped sia a bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa para sa Qur'an, a ya nin maana na sia ba gakua i kaberkat u uyag-uyag u taw endu kamberkat u umul nin. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, البيت إذا تلي فيه كتاب الله اتسع بأهله. Su walay, tig u Rasulullah, amaika batian lu sa kanu lusud den su Qur'an u Allahu Ta'ala, na keluang su pamusungan nu kikuan santu ba a walay. Uway. وكثر خيره, endu gadakel su mapia nu entu ba a taw, endu entu ba a walay. وحضرته الملائكة, endu entu ba a walay na nia madakel a embisita lun na manga malaikat. وخرجت منه الشياطين, endu maitu ba a walay na natangkan a manga saitan. Di makatika i mudep nu saitan. والبيت الذي لم يتل فيه كتاب الله ضاق بأهله. Su walay menem, tig u Rasulullah, a di kabatian su lusud nin sa kanu Qur'an u Allahu Ta'ala, na nia manggula na pamusungan a kikuan nu mantu ba na salin a masimpit. Apia ngin i kadakel kulta nin, na aden antu a gulu i kapamikil nin. Kagina madakel pan i mapagitu nin a di nin menem kagaga. Uway, na sabap bu sa katangka sa kanu Qur'an, na dala su kaberkat u umul, endu dala su kaberkat u uyag-uyag. وقل خيره, endu gapia lu i mapia nu entu ba a taw, di gabatian sa Qur'an su lusud u walay nin. وتنكبت عنه الملائكة, endu di bawangan a malaikat intu ba, peguyan a malaikat. وحضرته الشياطين. Nia madakel a makatingguma santu ba a walay, di antu gabatian sa Qur'an su lusud nin, na nia madakel a bisita lun na su manga saitan. إن بركة العمر والحياة هي والله في العيش مع القرآن. قال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Ped sa kanu bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na su saitan, na endaw i kabatia sa kanu Qur'an lu sa kanu lusud a walay, na maguy den, endu lemiu den, endu temangka den sa mawata. Uway. إن بركة العمر والحياة هي والله في العيش مع القرآن الكريم. قال أبو هريرة: إن بركة العمر والحياة في العيش مع القرآن. Su walay na amaika tatap lun batian su Qur'an u Allahu Ta'ala, na su majalis. Nia pidtalu a majalis na upama ka aden lu ba pagagayanan. atawa ka salasit, na majalisus sakinati war rahmah. Entu ba a majalis, upama ka enggan ta sa ibaratan, na nia ba a walay, na nia ba i majalisul ilm, na sia ba kapauli su majalisus sakinati war rahmah. Majalis a sia ba su katakena nu manggiginawa, nandu sia ba gapupun su limu nu Allahu Ta'ala, nandu su kabayakat. Ngin i bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah illa nazalat alaihimus sakinatu war rahmah, wa haffathumul malaikatu, wa zakarahumullahu fi man indah." Maya ba i manga upama nin na da den, tig u Rasulullah, katimu-timu sa maya ba i upama nin, ya tanu nia pegkagen, ya tanu pembitialan, na su bitiala nu Islam, ya tabia na nazalat alaihimus sakinah, temulun sia ba sa kanu maya ba sa kanu sekitanu nia manga tau, taman sa kanu entain i bagilay sa lekitanu, pamanuliman sa kanu sekitanu i sakinah, katakena na manggiginawa, nandu limu lupun sa kanu Allahu Ta'ala. Wa haffathumul malaikah, nandu pedselungan tanu na manga malaikat sa apia nia i kanu di tanu enggelan. Uway. Wa zakarahumullahu fi man indah. Ya den pinakamasela. Wa ghashiyathumur rahmah, ikatelu. Nandu masakup silan u limu nu Allahu Ta'ala. Ya den pinakamasela na su Allahu Ta'ala mismo i pembabantug sa su sekitanu a manga ulipen nin, na maya ba i galebek tanu, papamanduay tanu, sa sia tanu katabu sa nia ba a majalisul ilmi. Na ipembantug tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga pinakamapu a pinamaluy nin, ya nin mana na su manga malaikat, na ngin den a kapia upama ka makatutu sa nggegesa. Su maya ba penggulan tanu, taman sa kanu entain i penggastu, nandu pedtindeg sa kanu nia ba a programa pakaragian, nandu su bagilay sa lekitanu sia sa kanu baba inged. Na pakatutulu sa aden sa kanu sekitanu i kabarakata umur, nandu kabarakata uyag-uyag, mangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Sa di tanu matag kaganatan i dunia, ya tabia na nia bu masama sa lekitanu na tademan a mapia, ya bu mapia a pakinegan sa lekitanu, nandu labitan sa ulian na kapatay tanu, na langun a mapia, nandu makagkapia sa lekitanu. Mangeni aku sa lekanu sa ampun, upama ka aden a tagabitiala ku sia a da masugat, na entu su bun sa kanu ginawa ku, su aden nem sia nambitiala ku, aden kapianan lun, na entu ba su tawfik u Allahu Ta'ala, ampun sa kanu langun sa kanu, nandu syukran sa kanu entain i pamantag, nandu pamanuliman sa kanu nia programa tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.